gabe tingki di hita, boi hita mambahen na uli na denggan di pangarantoan ni Tuhanta Leman di son. Khusus tu hamu keluarga besar Napitupulu, lehon hamu di hami tingki laho pasahathon ulos tu lae nami son. Ulos on pasahaton nami tu lae nami on, ima songon ulos na parpudi. Sian hami ma ulos parsirangan. Toho ma tutu, sirang ma hita dohot lae on di pardagingon. Alai marpos ni roha do hita, ingkon na pajumpang do hita muse di angka di surgo i, di dapot ni Tuhanta i, ima do i pangabusi umur ni hita. Nang tu hamu pe angka berengku i saluhut i son, kita pasti ketemu nanti sama Bapak di surga. Sekarang kita berpisah. Pardagingan itu sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi songon i ma di hita saluhut, pasahaton nami ma ulos parsirangan on. Sai pos do roha nami mandapot ni Tuhanta lae nami on. Pasahaton nami ma. Jadi songon i ma amangboru. Nunga hupasahat hami ulos saput tu amangboru nami na bostang on. Anggiat ma tutu manaputi na uli on, manaputi na denggan tu pinompar ni damang on, tu joloan ni ari on, amangboru. Na uli ma. Songon i ma jo hasahatan ni ulos saput, songon i tauduti ma acaranta. Pasahaton nami ma ulos tujung tu iboto nami di bagasan tingki on. On pe ito, mangarade ma ho, asa dipasahat hami ulos saput, tamba hatana i saput. Tu ibotongku i son. Coba na mangatur sude. Asa naeng mandok ulos tujung songon i da. Lapatanna, tonganan ni Tuhan do laho marmudu-mudu sude bere nami dohot pangkona. Waktu dia, nang pe songon be lae mangurut ho, pos roha, Tuhan tong do mandongani ho da. Ya. Jadi nang pe pasahat hami ulos tujung on, ndang na gabe be. Ndang lehonon Tuhan i tu hita, asa boi hutohon da. Pos ni roha ma tangiang tu Tuhanta, sian dalan na boi hutohon da. Pasahat hami ulos tujung on da.